Nai. Komat non nangthu labang ke? Chithan. Ha? Police? Mara police atum abang lo lake? Ha? Mara police atum abang lo ne? Meghalaya. Meghalaya. Ne kosonsi nangthu longpo lo latum? Itu army jawan. Oh. Anke Meghalaya police atumsi nokpak pen nangthu lo he. Atum hili si apa? Malah atum dun. Anke areng keso atum dolo ma nangnuvet nanglang ma? Public ke alangli inchot lo. Oi, oi, oi. Anke dak Assam police atum ke nangrapdunde ma? Dolo di. Oh. Anke nangli men abang sono ne? Oh, nangli rong ke Tapat lo ke di. Karbi pen Chomang kachepho alam aphuthak nangthan ikji ma? Achok nangthan ye. Mane laso chepho ta lapu helo. Netum ha kecheng pen ta lahai alam kadokave kachingsam angthek avelang pulo tangte lahai hai asok nangchirot ritha pusi pulo hedi. Amatsi non abang alangtum koson pen one amatsi alangtum abang ke police kevanpak pensi sok nangrotlo. Amat netum hadak chelang si nangkori lang pulo, chelangdunlo. Amat direct hala Meghalaya police atum abang netum aphan si nang-attack ronglo. Mane netum abang ta ningpunglo, amatsi dunpaklo. Amat hala Teron asangho aphan abang ke police abang pen chemakot dutlo. Police atum aphan chemakot dutlo, amat hala pu itum police abang ta pu ke direct kapdunlo, hala aphan kerapdunji pulo kor amat hala police atum abang ta, Meghalaya police abang ta Teron asangho aphan thengji pulo, amat hala Teron asangho abang neng kubiatlo. Amat hala police aphan abang koson one amat theng-oi. Police ke mata police lo? Meghalaya police si thenglo. IC, dak ilitum IC aphan? Oi, laphan lo. Oh. Pu amonit atum le ketheng kalilo. Oi, oi, oi. Te nangli men ke? Neli men Rensing Ronghang. Oi. Choro.